Madumgag kayo, da kay nga nakanggagan kunwarihan nyo pa nang aging iisam kay latamutan Kaur ordin mi nga ay dikon kami, nagpiesta ti maysa nga parokya, basit a parokya, nagilad nga simbaan, 68 ti agbunyag. Kanalpas ti misan, agkakaanan dagiti papadi, agkakaribos iti tao, insaruno da pailaeng matibunyag, dakam ti mamunyag, wan, dakay man ti mamunyag, adi ko na di padi, wan, apo, napang kami nadanon di rito, la kurusan nyo ta muging taubing, kalpasan na kurusan nyo 68 ali kuros gaputa nagpudot iya agsasangit ti ubing ija likod mo di may nga ina inruarnan pinasusunan gagaputa mabainak mo pinaspasurita ako na kunak na mabainak mga mangkita idi nagpasango akon sumursurot apo daytoy pay nalpasan sa bali apo kunak ano lulunan di man nalunag nilununan sa bali gaya dagkumpisara ko na ko pakawanom dati tangan ko kunak laeng mata tatangan mo lati ja mo nakita ing kunak mo lat edi manan edi kaordin ko nga pati adda mamunyagak ti pala uso ide tay kamera nga adda film na nya 12 shots 24 36 alakas jay idi bunbunyagak DJ ubing imay mo DJ litartista excuse me inwalin na kon nga mamunbunyag na la picture maon ila picture dagiti maninong kadaninang kung kunada mo ta di ka tag picture idi ka naka street ka maditiwaki idi han sayang jipol masapol nga kanaban na ko inalinan, excuse me, kung anak kanyar, napatpatag ta picture ng data bunyag, dagitay maninong kadanaganakan, si mumulagat na maami nga naka-streetan. Ano dagduma, hantay mo maawatan ti essence na, adapay may nga ubing kunak, lamay kanta bunyagan tata anak mo, kuna amoy ti kuna na ginaganak, basit pa nga min di baboy, father, jak pinapadasan ti namunyag ti baboy. Apay di baboy ti bunyagak apay ang masapol di baboy sa bagay no mamunsyon ka ngamin agsagana ka ata data mo laasok ti ang angutam kapilitan ang aghanda ka ngam awan a connection na ihanda social acceptance na lang pagsangailim ngam awang connection na ijay bunyag dagitaga ninong kadaninang naglakatap noon maya ti sekreto na nagpabunyag ka ti alaom nga ninong kininang dagitay high blood ka da diabetes tapno diabetic tapno andang mangmangan da kayo mga senior hanggayon ang mga nakmet ti bunyagan gasem ta dola nga bulan nga daninang nanatay kayton adaninong ko di pala nagpaspaskuan na tayo awampay Christmas na mat